Kaiton no poitok khlainai rokni bagwi belai no koktoma kaham. Amongkha omono puila joto denomination joto organization miliwi kebo hwnlaiyawi joto kaiton no suriwi tongnai rok thansa khe kaisa Kobrok Gospel Music Festival khlaina thangwi tongo khumlungo. Omono puila joto organization joto denomination keboni kebo hwnlaiyawi thansa khe kaiton no poitok khlai tongnai rok thansa khe kaiton no lobwi rwchaplaina naimani festival khlaina naimani. Omono twiwi tini khumlungo press meet kaisa khlaijakha. Tamo saka faidi chwng press meet no khwnai nailaiya. Jotono dibor kaham media rokno nirok media friends rokno belai ke hambai maro ei short notice o nirok chung kobokmano nirok yasagui oro sophaika belai ke hambai chung tini tisa ma phailai thika tamni hingkhai chini je puila first Kobrok Gospel Music Festival je angna thangtongmani abo agoi phaimani bagui chung tisa hai lukurongni thani bwskango ma phailai thika hingkhai chung tini ni Gospel Music Festival ni organizing committee ni je chung oroni je phailijak abo ang puila introduction riwano erpore chung sama phaising thanglaiano ani yagrao puila tongo chini Kobrok Gospel Music Convention ni president Reverend Dr. Nafurai Jumatia tei ani yagsio tongo committee ni no vice president Reverend Opurbo Deborma chini last tongo Reverend Dr. Biswajit Jomatia advisor ni member tei chini ayang tongo Reverend Dr. Jyotirmoy Deborma boke advisor chairman tei chini tongo chini senior pastor Nilmoni Deborma bobe advisor ni member tei last tongo chini committee ni treasurer Dikon Subol Deborma hingkhai chung puilao chini president no jororonai bini tam sajaknai tong bo sana bagui jotono khapang yaparo Christmas bwskango tongo bisi kwtal tongo jotono Christmas ni khapang tei bisi kwtal ni hamari hamkrai diyayi angani kokno raisa siyara norok joto sigo tabo December 28, 29, 30, 2025 o salthamo mamlai sekang first Kobrok Gospel Music Festival ungani thangwi tongo jotono awai ungjak khasrang laijak hayani baginai tiyar laijak rasabnai rok wahaino joto swrwnglaijak tamnai rok wahaino joto swrwnglaijak media rok joto no tiyar wngjak hingkhe joto paisingo no kha swranglaijak chwng hingkhe tamo ang jotono khobokjao norokni bumung baksa sophaiyakho rasabnai rokni norokni bumung chwngno dakti no rohordi Christmas ni swkang mankhe no chao hingkhe tei kaisa hingkhai no o program no charwani bagwi chwng joto mothani joto taku buku rokni yakphuarwi chubachu nango tei jotono o festival o music festival eba 13 jotono toma Christian ya obo kheno chini Kobrok Gospel Music Festival joto phaibaidi jotono no chwng lamsogo subrai Jisu Kristo ni mungwi Khumpui Academy ni ground nokhlao khlaiyani tongmani o pandaro haifano
Serairokni Serairokno wan sogoi serengai tongfainai rokno wan sogoi जों Yakli Academy ni Nokhlawo ground जों सेवि langkha ke arono जों jotobai malai bene arono जों kaitona hambai laine December Salmari 28, 29, 8, 30, 2025 जों आरो जोंनि फेस्टिभेलनि डेट गायलायनाय जतनो नामसबो रायजो जतनो गाहाम गोनां दंबाय जाथों आमेन जोंथ' खरक साइजि 10,000 जों टारगेट दङ जों खादङैबो दङ 10,000 नि बाराखौनो फायगोन आयफा आसोकजों जंलाय दं Christian non Christian teh nanglia serai okra nanglia joto fainita Tiap tu tu berbalik. Tiap bazo tu Kalau berbalik. resam ni rok, kalau selek ni yakin musuh itu, apa berbalik resam ni rok ikan sama je. rasam nai ro gospel music gospel kok tuma ka hampir mano pine rasam nai ro boro jani jabu mu horbai ka singno joto ro horbai ka ke baksa sia de ka eba kok tuma sok soglia ni ban khnalia hai ro den ka hani baksa ke sokya ko bangya banglia sokya ko Tapi kau kau kaki narai je. narugo tamu narugo Tripura ni fataro India ni fataro kono haine inge faiton nei sin secretary sarjete हामबाय तीसे जरा मानमानि बागै एक्चुअली चिनि जे मीडिया तै जे प्रसारनि दंखा अब बांला देशबो सहिखा इनके बरक आनो कन्टेक्ट खायके बरक जे कब्र गस्पेल नत संबो साबो जों पार्टिसिपेट देखायमाना हंगै ओंखाय आं सागा तांनि फाइमी आंनाय बा निरक जेस्टनो फाइदि निरक अरनिर पार्टिसिपेट खायमाना जों एकलगे दिसुनाल लायान ओंखाय बरक मुंग्रहखा ओंखाय जों इनभाइटेशन लेटार बो हरखा बरकनता बे इनभाइटेशन लेटार वै हाई कमिशनार इंडिया नि जे ढाकाव तंनायारबो रिक्वेस्ट लेटार हरखासों भिसा बरकनो जेना एलाउ खायनाय नंगौ ओंखाय बरकटाबो जों इनभाइटेशन मनि परे बरक भिसा एप्लाइ खायदोंबो भिसा माखाय बरकबो पार्टिसिपेट खायफानाय बरक 6 जन बांलादेशनि आपसोंना आपजों बे टोटल सिंगार्स आपातत जों जे अलरेडी रिनाउन्ड सिंगार आबरत दङनो 15 to 20 जन एरपरेबो जा सराय ताव कताल रोजाबनाय दं बरक टोटल मिलुयै जों मोटामोटी अराउंड 50 सिंगार्स अमहाय दं जों कालेक्शन मानका ओंगे आरनियाव सुदु सोलो दंनाय डुएट दंनाय कोयर ग्रुप दंनाय अमहायकै जों अबख्लायनि program schedule बागनि Serta kisah 25 tarik Desember Christmas. Kaya waktu tu, abang ni advance tu, ekor kritika bani tu. Dengar ni, abo Christmas baik pun connection tu lah tu. Tamu ni os sambal kerja sana. Kaya tu tu. Anda sasnya. Actually, amo je convention, je gospel music convention. Abo senamjaka all denominations, all organizations je Tripura hawo tongmani abono joto milui senamjak mani. Ya abo jar organization, jar denomination jar program ongo. December mas especially the Christians ongo. Ya abone bagai seng tarik naitu gue. Ayang December Christmas belai terap. Ayang New Year bepaya sikang. Abo mazaro keseng tarik gue suitable dates seng naitu gue. और ने फिक्स खाली कथा जनो जो तो नो अटेम्प्ट खाइमाना जा अब आगे सब तारीख डेट फिक्स है Last question sir, scanner kaisa nuka abang ni pun tam bom heko tong scanner mana स्कैनर के अब जरा फ्री विल डोनेशन एकदम सात बखाबाय मुसुङै जरा डोनेशन दिमानाय बरक रिना मुसुंनाय बरक स्कैनर स्कैन खायै बरक डोनेट खायमान ए अब हायका जों अब मानता गे जों अब
যত জায়গাও সিনি কমিটির মাধ্যমে ডোনেশন বাজে जों আবো খাইজা রিকোয়েস্ট খাইজা যারা অনলাইন রনাই গে আপনি রিমান হইছে আবো রিমান media takugrokni bwskango kok borok gospel music festival no songsanai committee ni khoroksa adongoi ang kok thaisa thaini sanai awani sakang sanai sini Reverend Dr. Nafurai to Sakha o ter fainai 28 to 30 December 2025 o Yaklik Academy ni ground dong nai hinai sekango Khumpu Academy ground dong na hinai kok nglai mani haiphono technical difficulties tongmani bagai जों aro khlaiyawi Yaklik Academy ni ground sekha jorato aginia jorano tongo aw angbo khoroksa adungoi jotoni phaisingo o kobokno haino hai safiro muitu khlairi riwo te kobogo tamkai a kokborok gospel music festival eba 13 norok borok joto takubukhorok haijai badi ei abuni bagai surinani khakaham yafarnani bagai komobungwo ei kaisangkai जों आ 13 khlaina bagai tiarung laima thaglaya tiarung laino tongo kobongma bo thaglaya tar norok media ni bororok bo chubai tongo ang khakao je norok ni chubachuni tei obotebo kaham khai awaingnai bororok sinai khananai khatungma phainai teya jorapro phaiei a 13 tebo naithok tongthok nani bagai tisanai hinai ang te thaisa ma khursa phiro जों o 13 khlaima bisingtei kok borok bai kaitor lobi rojabjakma Jisu mungo abo sampa hakchal Tripura hani kona koni joto jagano thangui sogi thong tei जों pal baksa kuthumbai kaitono जों lobi manani sini President Reverend Dr. Nafurai Sakha je aro toma poito khainai toma poito khaya a kogya yaba जों kok borok bai sanai khananai kok borok bai rosapnai emonki kok borok dofani borok ya phano kok borok bai rosapnai ba rosamungno pusinai khananai borok bo haimano जों abohai taku bukhoroknobo lamsogo boroknobo जों yasak sogo ang khakao tamkai जों Tripura hawo obohai ter tabungno puila khlaina thang tongmaba norok borok jotoni chubaso khakaham yafarmani tui kaitoni hamari khairungma bai Jisu mungo जों no samno khlaimannai abonang khatungo aw ang sujara sainung thago haino hai jotono kulmaya phari kha ham ya phari ani kok samano muthaka hambai